FM. Les messages. 02 62 45 02 02, 45 03 03. Et par SMS, 06 92 870 888. 19h24 minutes sur Kréol FM. Bah oui, un petit coucou à Honorine sur Facebook. Christine la débarké, n'oubliez pas, partage micro à deux. Oui. Attends, bon, moi, c'est où ? Voilà. Bonsoir. Oui. C'est bon ? C'est bon, ok, pas rien, attends. Ok. Alors, du coup, vous allez bien ? Ça va, ça va. Bonne année tout le monde. Ben, merci, bonne année aussi, pareil. Merci. É kosa ou fé la ? Té, mi vien soutenir aou épi ou domann amoin sa. Non, ben, dernié nouvèl, ma fout déor. Ou la fé sa ? Bah oui. Oui, si. Ouais. 2015, ou vé pa voir tout de l'ané 2015 jusqu'à décembre, alors ? Bah, ma fout déor. Ouais. Donk, kom Nova avèk Vincent, ma fout déor. D'accord, pas de souci. Voilà. Nou va règ sa apré. De tout fason, aswar, ou pé pa dir amoin mi mont a pié, parske... Ouais, nou va règ sa vandredi. Kan vandredi ? Pour la soirée au cabaret. Bah oui, au soirée au cabaret. Bah oui. Donk, bah, nou artrouv azot kabaré ce vendredi. Ouais. Donk, bah, d'ailleurs, nora Loka Filman. Monsieur Loka Filman avèk nou. Nora Skeno. Skeno, Wako. Voilà. La Frime. La Frime, Ti Kartouche. Voilà. Épi, na DJ Lovan avèk DJ Greg osi. Voilà. Donk, nou atann azot nonbré. L'entrée est à 6 euros, lé pa shèr, sé les vacances, donk profité marmay. Et nombreuses aussi, hein. Voilà. Profite, partage un peu, c'est ça ? Bah ouais, té, bah ouais. Mé fo mi sort laba, i asiz. I falé ke sa. Koman i lé ? Ou la pa le mikro dovan ou koi, an se moman mèm ? Kosa i devien ? Ben, travay. Travay ? Toujours. Ah, moin osi travay. La ou déranz amoin dan mon éspas vital la. Bon, Loka Filman. Sa va, alor ? Ah, sé la mèm. Loka Filman, koman i lé ? Si, lé la. Bonne année, zot. Ah, ben, mèrsi osi, parèy. Bonne année, tout La Réunion antié osi. Pa oublié. Bah oui, i fo. Atann, la, nou va mèt sa. Non, bah, lé vré, mé li lé pa abitié avèk la tab la. Donk, fo dir. Alor, donk, nou va komans l'interview de Loka Filman. Donk, ousa ou abit, du coup ? Mi abit Saint-Denis, à la Bretagne. D'accord. É donk Saint-Denis an Frans, alor ? La plipar lé Saint-Denis, alor ? Bah oui. Toujours. Bon, bah, mi abit Saint-Denis osi. Bien, ou sera bienvenu. Dépan pou ki, hein. Mé poukoi ? Grenn listoir la. Bref. Alors, donc, on va commencer. Donc, Loka Filman, c'est ton nom de scène. Donc, c'est quoi i vé dir Loka Filman, justement ? Loka Filman, normalman, L, O, i vé dir lokal, tout court. Oui. É Fil, i vé dir Philippe. É Man, i vé dir Nyamdila. D'accord, ok. An fin de kont, ma fé in kolaz avèk tout mon nom é prénom. Ok. É sé ou la shoizi le prénom ? Ouais. D'accord. Et, bah, justement, ou lé chanteur, pourquoi avoir choisi la musique ? Pourquoi avoir choisi la musique ? Oui. Mé bon, avan, mi té DJ, donk mi té anim in pé partou, dan lé boit, dan lé soiré. Mi té fé in pé de tout, an fin de kont, hein. Mé apré, moin, de tousala, le promié nafèr la atir amoin, donk apré, moin, ma komans lans amoin dan in ané, ma komans lans amoin dan studio. Mavé mon frèr, lavé vann amoin in kart son. Mon frèr, Mirage. D'accord. San dout zot i koné. Oui. Donk, kan la vann amoin le kart son, moin, mi té motivé pou ashèt in mikro, ma la komans record dé troi ti gars dan la kour. Mi té abit o Port, donk ma la grandi o Port la mèm. É apré, moin di aou, kan ma la komans rant shantèr, donk moin di aou ke ma la shèrsh in pé mon intimité in pé de loin, é ma la parti abit Saint-Denis, an fin de kont, hein, donk sera pli trankil laba. Donk, sé komsa ma la rant shantèr. Apré, moin di aou, anfin, voilà, ma pa rant shantèr dirèkteman, hein. Donk apré, in bo zour, mi lèv le matin, mi di, té, mi rogard mon mikro komsa, mi di, mé poukoi pa, mi éséy. Apré, ma la éséyé, bin, apré, mon promié morso, sété dancehall, ma la komans sur le dancehall. Et pourquoi avoir choisi, ben, pourquoi cet univers musical-là ? Parce qu'on chante dancehall, séga. Ah, cet univers. Cet univers, donc, il provient du, comment dire ça, du modèle DJ. Donc, comment dire, kan ou lé DJ, ou lé oblizé d'aimer un peu de tout. Mèm si ou yèm pa, ou doi fé plézir out klian, kan ou mèt le son, bann nafèr konmsa, sa pa mèt pou ou. Donk apré, kan ma la rant shanté, té konmsa. Donk, an fin de kont, ma la adapt amoin a tout, mi té yèm tout sort de mizik, an fin de kont, donk, mi shant in pé de tout. Dakor. É sé koi i inspir aou, zistoman, dan bann shanson ? Sé koi i inspir amoin ? Oui. Bin, dan mon bann shanson, néna sak i inspir amoin dan la vi de tou lé zour, sak i voi, sak nou voi dan la vi de tou lé zour. Oui. Donk, moin di aou, dan tout mé tèks, moin di aou, néna in pé la vérité dedan, kèlkesoi dancehall, kèlkesoi raga, kèlkesoi séga. Donk, moin di aou, sé la vi de tou lé zour. Donk, moin di aou ke parfoi, sak i inspir amoin osi, lé pa oblizé ke la ariv amoin, lé pa oblizé ke ariv dan la vi de tou lé zour. Ou imazine la sèn, ouais, é apré ou ékri ali. Dakor. Bin, prenons par exemple la chanson que nous allons écouter dans un instant, Nout Futur. Donc, ouais, de quoi il parle cette chanson-là ? Bin, Nout Futur, normalman, lété ékri pou in gars, moin di aou, ke li drag in tantine si la rout. Moin di aou ke li di lo tantine, eskiz ali, madmoizèl. Li vé zis in instan, li kroi ansanm li, an fin de kont, ouais. Mé apré, moin di aou, a la fin, li di lo tantine ke li vé fé son vi avèk lo tantine, bann nafèr konmsa, ouais. Mé apré, moin di aou, li vé tenir la min lo tantine, li vé marié avèk, bann nafèr konmsa. Dakor. Bon, bin, nou ékout sa é nou rovien zis apré, alor. Non. Première radio. Première radio de l'Ouest. Eskiz amoin, madmoizèl, zis in instan. Lès amoin koz in kou pou dir aou tout sak mi rosan. Mi oi mon vi avèk ou. San ou la poin lamour doudou. Zoli kafrine konm ou mi trouv pa. Inkièt pa, donn amoin mon shans. Zoli kafrine konm ou mi trouv pa. Inkièt pa, ou lé sak mi pans. Tenir mon min, tou lé dé nou va alé. Si ou vé bien, si le mèm shomin. Tenir mon min, tou lé dé nou va alé. Pou in zour konstrui nout fitir. Tenir mon min, tou lé dé nou va alé. Si ou vé bien, si le mèm shomin. Tenir mon min, tou lé dé nou va alé. Pou in zour konstrui nout fitir. Kan moin té voi aou, tou lé zour pas koté moin, mon kèr i balans, ma la pèr, ou koz pa èk moin. Di amoin vréman si ou yèm amoin. Mi va èm aou ziska la fin. Mi koné lé dir pou kroir, vien ansanm moin pou kroir. Ansanm ou, lamour mi vé voir. Mi koné lé dir pou kroir, vien ansanm moin pou kroir. Ansanm ou, mi vé alé. Tenir mon min, tou lé dé nou va alé. Si ou vé bien, si le mèm shomin. Tenir mon min, tou lé dé nou va alé. Pou in zour konstrui nout fitir. Tenir mon min, tou lé dé nou va alé. Si ou vé bien, si le mèm shomin. Tenir mon min, tou lé dé nou va alé. Pou in zour konstrui nout fitir. Tenir mon min, tou lé dé nou va alé. Retrouve le meilleur des animateurs et animatrices sur ta radio préférée, sur ta radio préférée, sur ta radio préférée. Dany, Vincent, Chrissy et Lova. Dany, Vincent, Chrissy et Lova. Et tout ça, ça se passe en direct. Tropical Night, la seule émission sur Kréol FM où tu peux te lâcher sans limite. Où tu peux te lâcher sans limite. Sans limite. Il va faire chaud. Il va faire chaud. Très, très, très chaud. Très, très, très chaud. Prépare-toi à vivre quelque chose d'incroyable. D'incroyable. Le meilleur de la libre antenne en direct. Ça se passe comme ça sur Kréol FM. Sur Kréol FM. Mon doi tro pti. Ouais, ben, 19h36 minutes sur Kréol FM avec Local Filman en interview. Alors, c'était quel titre nou lavé ékouté la, justement ? Notre Futur. Donc, lé sur quel album ? Donc, qui va sortir en mois de mars. Donc, mois de mars, néna Pâques, mi kroi, non ? Au mois d'avril. Mois d'avril, ouais. Non, bah, ou koné, lé dat i shanj, ouais. Donc, é konbien d'tan la pri pou anrozistr se son-la ? 9 moi ? Rienk se son-la ou plizièr tit ? Plizièr tit. Ah bon, ou fé pèr amoin la. Parl de l'album. De l'album en entier. D'accord. Donc, nou néna dé klip lé prévu dsi ou pa ? Donc, konbien a pé pré ? Tout l'album ou ? Lé sèt alor. D'accord. Donc, c'est un album de sept titres. Donc, sept titres. Sept. Sept. Oui, mi koné. Ouais. Donc, l'année dernière, moin la fé des formations pour ingénieur du son, en fin de compte. Donc, ma fine fé. Donc, cette année, moin, koman, mi fé kèlk ti papras pou finir. Donc la, ma fine gingn in sal pou antréné. Donc, nou na dé troi ti pé, va avansé, va arivé, hein. D'accord, donc, ou devien ingénieur du son, c'est ça ? Donc, ouais, bah, ou lé ingénieur du son, mèm lé teknisien limièr, bah, i fé la par, hein. Fé, ouais, fodra nou koz an antèn, hein. Bah ouais, la, i intérès amoin, la. Fodra nou fé in bon konsèr apré, hein. Bah ouais, bah, atann. Nou va invit Tidia osi an mèm tan. Hein ? Bah ouais. Sur le projecteur. Donc, tu disais quoi, Chrissy ? Non, pa rien. Bah si, bah continue l'interview, ma fini. En fait, est-ce que, bah oui, ou la déza fé dé sèn. Oui, ma déza fé dé sèn, Saint-Louis, Sainte-Marie, un peu partout, en fin de compte, hein. Donc, mi ariv a fé konèt amoin konmsa. Avèk, apré, néna bonpé de pèrsone ki apèl amoin par le lien de Facebook, donc, par le lien de YouTube aussi. Donc, c'est à cause de ça que mi shant un peu partout. Donc, voilà, quoi. D'accord. É ou la déza fé dé featuring avèk d'ot artis ? Non. Pas encore. Alors, èske néna dé zartis avèk ki, justement, ou èmré kolaboré ? À La Réunion, notamment. Mé par kont, néna in artis, mé par kont, néna bonpé de pèrsone i demann amoin sa, mé bon, apré, mi di, mi atann ke lartis i di amoin osi, ouais. Mé moin, mi lé konfirmé pou tout artis. É pa pou sèlman in sèl artis. Mi di, mé apré, préférableman pou le piblik, le piblik, néna dé troi la fine demann amoin, i di, té, bon, aou, kout voi avèk Sèt Out Frèr i resanm tèlman. Mé akoz zot dé i vé fé, ben, in afèr avèk, mi di, non, mé mi atann ke ali li di amoin, ouais. Mé amoin, moin di, bon, an tan ke jenn artis, mi atann tou sinpleman i done amoin koudmin, ou konpran. Mé apré, amoin, se zanr d'artis, moin di ke, mé moin lé fran, hein, mi vé pa baz la fami, moin, mi vé débrouy amoin, moin tousèl, tousala, ouais. É néna dé troi pèrsone ki pans azot ke, zot i pans ke lé loush, poukoi pa, akoz moin, mi travay pa avèk mon frèr. Mi di, bon, ousa mon frèr la pasé, mi vé pasé, mi vé pas dan la kriz an tan ke artis. Moin di, mèm si lé dir pou fé konèt, mi motivé, pa pas par lot, par lot pou fé gingn amoin mont amoin lo pli o, an fin de kont, mont amoin an o de lafish, konm di kan mèm. Oui. Pa bezoin pas par pèrsone pou mont amoin an o de lafish. Mi vé tout sak mi fé, i vien de moin. Mé apré, o bout du featuring, ninport ki i pé arivé, mi fé in featuring avèk zot. Mé moin, mi di, préférableman, sé moin avèk mon frèr. Oui. Ou konpran, mi èmré bien fèr. Voilà, koi. Ok. Donk, nou la parl in ti pé de l'album de 2015, mé avan sa, an 2014, néna in album ki lé sorti, Tropic Métissage. Oui. Sé sa. Ben, zistoman, parl anou in ti pé de sèt album-la. Bon, sèt album-la, lé in pé mélanzé, sé pou sa ma apèl ali Tropic Métissage. Moin, mi di, sé in métisé dedan, néna coupé décalé, néna dancehall, néna séga, néna séga maloya, néna in pé mélanzé, ouais. Oui. Donk, moin di, dayèr, l'album la ankor dé bak, moin di, donk, demoun i demann ankor, donk, lé déza bien. Oui. Mé apré, moin di, pou avoir plis d'atansion du piblik, sirtou lé frékans radio konm zot, é avèk lézot otour, ben, moin, mi voudré bien zot koudmin de piblié in pé plis. Oui. Konmsa, i donn in ti pé la fors, é koman dir sa, koman mi amenn de nouvo produi pou, é apré, moin di, lé nouvo produi sera pli méyèr, parske moin, kan mi bos si in trik, moin di, mi fé an sort ke li vien pli méyèr pou in ot zour. Dakor. É sé ou ki ékri bann shanson tousèl ou lé édé ? Sé kèlkin ki ékri pou ou ? Sé ou mèm ? É par kont, apré, mi ékri pou dé ti marmay, Tiger é Snake. Moin di, lé dé ti marmay, i shant dancehall, sé moin mèm la konpoz lé zinstri. Oui. É sé moin mèm la ékri lé tèks. Donk, moin di, lé dé ti marmay isi, moin di ke banna lé pa koni, mé moin di ke zot néna in konpétans, i fé dopi a laz de 8 an, mi bos avèk zot. Donk, moin di, dopi a laz 8 an, zot, dopi zot la gingn zot laz 8 an, la. Oui, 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 oui. La, mintnan, néna inn néna 13 an é néna inn néna 15 an é dmi. Mé apré, avèk lo fil du tan, banna la évolié si la voi, donk, moin di ke banna lé pré pou èt artis, an fin de kont. Dakor. É i pran konbien de tan pou ékri in shanson ? Pou ékri in shanson ? Oui. Mé i pé arivé, si linstri lé bon, in zourné. Dakor. Mé apré, moin di, mé moin, mi fé touzour dé trik ke, koman dir sa, kan mi ékri in tèks, moin di, mi vé pa tro i sonn tro konm lézot, mi vé ke i gard mon pèrsonalité, ouais. Donk, moin di, mi vé rès dan la mèm tandans ke lézot, mé an gardan mon pèrsonalité. Donk, koman dir, parfoi i pé alé vit, é parfoi son, apré, si ou vé tèks la in pé pèrsonalizé, lé pa konm tout lézot. Mi di, ou vé pa alé tro de mo, tro de mo ki retien bokou. Donk, moin di, sa vit. Mé apré, moin di, ouais, ke lé dir de fèr in tèks an in zour. Mé apré, fo linstri lé bon, tandi ke apré, si ou fé in refrin, mé apré, in ot zour, ou va si le dé kouplé, si néna dé kouplé, si néna in sèl kouplé. Mé apré, moin di, apré, néna pou bosé ankor, pou fé le morso. É apré, fo ékout ali an tan ke makèt. É apré, fo fé lé koral dési. Donk, fo imazine kèl koral ou va repoz dési. É sé pou sa, du jour d'aujourd'hui, mi préfèr fé tout moin mèm, par rapor konm mi fé avèk lézot, kan la fine masterizé, la fine bouklé lalbom, mi gingn pi revnir dési. Donk, moin di ke mi gingn pi, voilà, voir le tèm de voi ke mi èmré bien a repozé dési. Mi gingn pi a redevenir dési par rapor, sé pa moin la produi. Konpran la ? Oui, oui. Donk, si sété moin ki produi, mi bos dési, mi pran mon tan, donk, moin di ke mi pé fé in randu de, in zoli travay, an fin de kont, in zoli produi. Donk, avèk le fil du tan, ma gagné, sé pou sa mi vé rouv mon prop group avèk dé mizisien. É sèt ané, ma réisi avoir dé mizisien, donk, na, bientô mi roshèrsh. Oui. Voilà. Dakor. Nou sa ékout in ot shanson, Sexy Gal. Zistoman, avan de mèt la shanson, ou pé parl anou in ti pé de sèt shanson-la ? Sexy Gal. Sexy Gal, normalman, lé konpozé pou, koman dir sa, pou bann tantine épi sexy, zot i dans sexy, ouais. Donk, moin di, Le morso lé konpozé pou boit, pou anbians boit. Donk, koman dir, ma la konpoz ali konmsa, an imazinan in boit. An imazinan in boit avèk dé fiy, avèk dé gars osi. Donk, ma la konpoz ali dirèkteman konmsa. Dakor. Bon, bin, nou ékout épi nou rovien zis apré. Kréol FM te diffuse uniquement des tubes. Rien que des tubes. Sexy gal, ah la la, dancehall party. Bouj pou moin, fé bandé lé bandi. Fé la fèt, palé, fé la tit fiy, fé la tit fiy. La manièr ou pé balans ton kor, sexy gal, ou vo plis ke de lor. Mets-toi en action corps à corps, déhanche-toi de plus en plus fort. Le full dancehall dakor èk moin, tienbo ansanm ziska domin. Fé pèt la tèt o top nivo, nou amenn ali ano bien konm i fo. Le full dancehall dakor èk moin, tienbo ansanm ziska domin. Fé pèt la tèt o top nivo, nou amenn ali ano bien konm i fo. Kafrine la pik aou, vas-y gal, dans moin. Lès amoin tenir ton min, na wine ziska landomin. Gal, ou fé pèt mon tèt, swadizan ma la ni la pou fé la fèt. Mi voudré bien avèk ou, in diskision an tèt a tèt. Le full dancehall dakor èk moin, tienbo ansanm ziska domin. Fé pèt la tèt o top nivo, nou amenn ali ano bien konm i fo. Le full dancehall dakor èk moin, tienbo ansanm ziska domin. Fé pèt la tèt o top nivo, nou amenn ali ano bien konm i fo. Sexy gal, ah la la, dancehall party. Que de l'or, mets-toi en action corps à corps, déhanche-toi de plus en plus fort. Le full dancehall dakor èk moin, tienbo ansanm ziska domin. Fé pèt la tèt o top nivo, nou amenn ali ano bien konm i fo. Le full dancehall dakor èk moin, tienbo ansanm ziska domin. Fé pèt la tèt o top nivo, nou amenn ali ano bien konm i fo. Kafrine la pik aou, vas-y gal, dans moin. Lès amoin tenir ton min, na wine ziska landomin. Gal, ou fé pèt mon tèt, swadizan ma la ni la pou fé la fèt. Mi voudré bien avèk ou, in diskision an tèt a tèt. Le full dancehall dakor èk moin, tienbo ansanm ziska domin. Fé pèt la tèt o top nivo, nou amenn ali ano bien konm i fo. Le full dancehall dakor èk moin, tienbo ansanm ziska domin. Fé pèt la tèt o top nivo, nou amenn ali ano bien konm i fo. Le full dancehall dakor èk moin, tienbo ansanm ziska domin. Fé pèt la tèt o top nivo, nou amenn ali ano bien konm i fo. Le full dancehall dakor èk moin, tienbo ansanm ziska domin. Fé pèt la tèt o top nivo, nou amenn ali ano bien konm i fo. Attention, dans quelques secondes, on va t'envoyer du lourd. T'envoyer du lourd. Prépare-toi à vivre quelque chose d'incroyable. Et tout ça, ça se passe en direct. Ça se passe en direct. Alors monte le son. Alors monte le son. Alors monte le son. Dany, Vincent, Chrissy et Lova, ça se passe comme ça. Ça se passe comme ça. Sur Kréol FM. Sur Kréol FM. Jusqu'à 23 heures. Jusqu'à 23 heures. C'est l'heure de te lâcher. C'est l'heure de te lâcher. Rejoins-nous sur la page Facebook Tropical Night. 19 heures et 50 minutes sur Kréol FM, voilà. Té, mi konpran pa sa, lé agasan. Lé agasan. Ben, ben. Ouais. Ben, continue. Nou kontinié donk avèk lé késtion, lé zinterviou de, anfin, l'interview de Loka Filman, donk, ki sera prézan se vandredi, nou na kèl dat ? 9 janvié, donk, o Kabaré Sainte-Suzanne. Nou nora égalman Lafrim, si mi tronp pa, Wako, Skeno é Ti Kartoush. Voilà, donk, épi an show mix, néna DJ Greg, sé ke DJ Loban. Donk, antré a 6 éro. É nou nora égalman osi dé bon kado de Karine Boutique é Shoes Addict osi. Voilà, dé kado a gagné. Donk voilà, dé kado a gagné, osi dé bon kod. Voilà, donk, lé niméro de téléfone pou rézèrvé, mi koné mèm pi. Oula, mé moin osi. Sé pa sérié sa, hein. Ah, nou va dir dan in instan. Alor, Loka Filman, toujour o top nivo se soir ? Oui. Ouais, toultan, normalman, o top nivo, toultan, ou doi èt droit, ouais, toultan, Noël, konm di banna. Bah oui, i fo. Oui, di moman lo kèr i bat, koné, ou réspir. Bah, lé bon. Lé an santé. Koné, sé toultan la joi, hein. Alor, mi va pas in ti koukou an pasan, parske linvité la, i ékout. Lanout Frinkaz sur Facebook. Donk, d'ayèr, té i ékout tout l'interview. Donk, bin, mi èspèr k'èl rozoinn anou, donk, o Kabaré Sainte-Suzanne, se vandredi, pou dans Sexy Gyal. Ou la vi, hein. Fé in pé la pub an atandan. Ah, mé ouais, pou dans Sexy Gyal, fo lé sexy vréman. Bah, li lé sexy. Donk, ma vi son foto, li lé sexy gyal. Li lé tèlman sexy, li gingn pa dir. La pa mikro, donk, é, oh, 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 oh. Bon, alé, mé la, sa va interviewé parske... Alé, donn sa isi. Ou la vi koman i rakrash mikro, la ? Ah la la. Eskiz anou. Alor, oui, mé mi té vé savoir, bin, èske, konbien de klip ou néna déza out aktif apépré, la ? Oui, mi doi avoir, koman dir, mi doi avoir omoin 20, 29, 28 klip omoin. Kan mèm. É ou travay toujour avèk lé mèm pèrsone pou lé klip ? Mé sé moin mèm ki fé lé klip. Ah, dakor, ok. Mé ou film aou an mèm tan ? Bin apré, pou film amoin, konm mi travay kaziman moin tousèl, donk moin di, ok, apré, mi travay avèk mon manager, mon manager i film amoin, donk, moin di, oh, néna sa osi. Mé sé in shoi pou ou de travay tousèl konmsa ? Si sé in shoi ? Oui. Pa késtion sé in shoi, sé késtion koi ? Sé késtion ke lé pa doné de fèr lé klip avèk lézot. Moin di aou, déza, an tan k'artis, dépans bokou. É apré, moin di aou, si ou gingn bien fèr in pé de tout par ou mèm, le mié sèrvi k'ou fé par ou mèm. Donk voilà, ma préfèr dékouv tout par moin tousèl. É konmsa, apré, normalman, sèt ané, lé prévi ke mi travay avèk in ot pèrsone pou la vidéo. Donk, moin di aou, ma pou kréé mon prop ni, ti bout par ti bout, konm di banna, dousman, dousman. Donk, konmsa, mi fé an sort ke tout i devien moin shèr pou la prodiksion. É ke mi fé tout moin mèm, an fin de kont. Dakor. Donk la, nou sa ékout in dèrnièr shanson, sé VIP. Donk, alor sa, sé kèl tip de mizik, de koi sa parl ? Bin, VIP, normalman, li parl aou, koman dir sa, li parl aou la fèt, larzan. Ouais. Li parl aou in pé tout, ouais, VIP, sé larzan, hein. Ouais, donk, moin di aou, na larzan, na tout, té la, na lanbians, alor, ou koné, la VIP, anou dansé, ou konpran, pèrd pi le tan, anou fout de fé, ou konpran. Donk, le morso, sé sa. An gro, mé lé konpozé pou in boit osi. Oui. Donk, sé in morso, néna bokou de joi. Donk, moin di aou ke lé konpozé pou boit, alor. Dakor, ok. Bon, bin, nou ékout sa, nou rovien zis apré. Ouais. Cale-toi sur la bonne fréquence. Cale-toi sur la bonne fréquence. Cale-toi sur Kréol FM et laisse couler la musique sans limite. VIP, VIP, alé frot, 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 dancehall party. VIP, VIP, fire bordèl pou zoli mamzèl. VIP, VIP, aswar nou tout tèr la i kontrol. VIP, VIP, balans, balans é fé tranb la kès. Man, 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 man pou lé gal. Ankès la VIP, VIP. Alé, frot, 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 dancehall party. VIP, VIP. Fire bordèl pou zoli mamzèl. VIP, VIP. Aswar nou tout tèr la i kontrol. VIP, VIP. Balans, balans é fé tranb la kès. Sansasion, la présion, la pou monté. Lès lépé monté. Kafrine sur la pis la pou bloké. Tout la tèt batman la pou séré. Kan ti vé dansé, kolé séré. Tèlman ou lé bien kadansé. Alé hop, sé parti. VIP, VIP. Alé frot, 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 dancehall party. VIP, VIP. Fire bordèl pou zoli mamzèl. Bad, bad, bad man pou lé gal. Ankès la bas, Kafrine, bouj ton badaboum la. Ou koné nou kif, kif sa. Fé roulé, tourné konmsa. Sé la fèt, fiesta, sista, fiesta. Alé hop, sé parti. Frakas, nou kas tout, fé tranb, poum, poum, fé tranb la mas. VIP, VIP. Alé frot, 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 dancehall party. VIP, VIP. Fire bordèl pou zoli mamzèl. VIP, VIP. Aswar nou tout tèr la i kontrol. VIP, VIP. Balans, balans é fé tranb la kès. Sansasion, la présion, la pou monté. Lès lépé monté. Kafrine sur la pis la pou bloké. Tout la tèt batman la pou séré. Kan ti vé dansé, kolé séré. Tèlman ou lé bien kadansé. Alé hop, sé parti. VIP, VIP. Alé frot, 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 dancehall party. VIP, VIP. 20 heures et 1 minute sur Kréol FM. Kosa pou gardé ou la ? Ah ouais, lé, sé isi, fo pa gard sa, hein. Dakor. Ou koné, oh, gard sa an plis, signification du prénom Nancy. Oui, et c'est tout à fait moi. Je te dirai tout à l'heure, avant de partir. Ouais, lé bon. Le Caféman, toujours au top niveau depuis tout à l'heure. Oui. Lé bon. Donc, ah, mon téléphone, i sonne depuis tout à l'heure, là. Oui. Allez, ben, regarde le téléphone. Alors, mi repran. C'est pour moi ce soir. Est-ce que ou fé des prestations privées ? Genre baptême, mariage, anniversaire ? Oui, un peu de tout. Mais d'ailleurs, mon dernier album lé konpozé, enfin, ma konpoz in morso dedan pou joyeux anniversaire. Et dans mon premier album, lé konpozé in séga osi pou mariaz. D'accord. Et ben justement, comment prendre contact avec vous ? Ben, pou pran kontak, fo zot tap o 06 92 48 69 78. 48 69 78. On a également une page Facebook. Comment ? On a également une page Facebook ? Oui. Ma page, c'est Le Caféman. D'accord. Et ben voilà. Apré, si zot i vé joinn amoin à un autre numéro, ben, l'autre numéro, c'est 45 27 04. Toujours 06 92 ? Oui. D'accord, ok. Et ben, écoute, nou, pour ma part, moin la fini. Mais avant ça, comme tout chanteur qui vient à la radio, je me demande un petit extrait en a cappella, en live. Bien sûr. Voilà, donc ou shant sak ou vé, celui k'ou préfèr, é dès k'ou lé pré, ou di anou. An plis, néna in kèr isi, donk, Ben, azot, sak la toush azot in ti pé dési, koi. Moin, ma bien émé le premier, Nout Futur. Le séga, la. Oui, ma bien émé. Ben, shant avèk. Ben, si zot i vé, mi shant Le Futur, voilà. Voilà. Allez, vas-y. Parske mi demann bonpé lavi de la pèrsone an fas de moin, é voilà ke, oui, sa pa shoizi konmsa. Parske an tan normal, mi sa shoizi sak mi èm. Parske an tan normal, in artis, kan li ékri in morso, li lé pa sansé de èm tout. Oui. É parmi lé tout, li va èm pétèt dé ou troi. Mé konm la shoizi Nout Futur. Bon, sé koi out préféré ? Nout Futur. Sé koi out préféré, ou ? Ben, normalman, mon préféré, sé Nout Futur avèk, koman i di sa, avèk Ansanm Moin. Ansanm Moin, mi vé alé. É néna ankor dot ankor, néna Bonne Année. Dakor. Bonne Année i vien apré. Apré, néna osi, mi èm bien osi Joyeux Anniversaire osi, mi èm bien. Ouais. Donk, voilà. Dakor. Ben, ou shant sélui k'ou préfèr. Voilà. Vas-y. Lé bon ? Lé bon. Lé bon, nou ékout aou. Eskiz amoin, madmoizèl, zis in instan. Lès amoin koz èk ou pou dir aou tout sak mi rosan. Mi oi mon vi avèk ou. San ou la poin lamour doudou. Zoli kafrine konm ou mi trouv pa. Inkièt pa, donn amoin mon shans. Zoli kafrine konm ou mi trouv pa. Inkièt pa, ou lé sak mi pans. Tenir mon min, tou lé dé nou va alé. Si ou vé bien, sur le même chemin. Tenir mon min, tou lé dé nou va alé. Pou in zour konstrui nout fitir. Tenir mon min, tou lé dé nou va alé. Si ou vé bien, sur le même chemin. Tenir mon min, tou lé dé nou va alé. Pou in zour konstrui nout fitir. Merci. Voilà, ben, merci bien. Du coup, là, est-ce qu'on a des petits messages à faire passer ? Bon, ben, in big up pou fé tout la fami, moin, sirtou dansèz, é bien sir, manager osi. É pou tout sak i suiv amoin si La Rényon, pou tout sak i koné amoin, la fami, zami, in pé tout, alor, zot va rokonèt azot. Big up zot tout. Kontinié konmsa, ma fé dans azot. Très bien. Ben, écoute, sur ce, nou lès aou, nou di aou bonne route é nou ékout Bonne année. Merci, bonne année zot tout. Bonne année. Allez. Bon, ben, sa va osi, non ? Oui, ben, déjà, nou redi, nou donn anou randévou, du coup, avec Loka Filman, Skeno, Wako, La Frime, Ti Cartouche, au cabaret Sainte-Suzanne. Donc, à partir de 22 heures, l'entrée est à 6 euros. Donc, hésite pas, viens nombreux. Nou donn azot le numéro de téléphone pour réserver, pour appeler. Ouais. Pour plus d'informations, c'est le 06 92 34 99 93 ou le 06 92 53 22 02 ou le 06 92 00 46 03. Sinon, sur notre page Facebook, Tropical Night Émission. Voilà.